ça va être genre historique. Mon embryon de buzz, après ça vient le récupérer. Avec tous les compétiteurs qu'il y avait, fallait que je tombe sur l'un des plus pétés. Dans ce rap game, la seule chose pour laquelle tu seras crédité, c'est d'être le seul MC à avoir les lèvres deux fois plus grosses que celles de Kerry James. Je gratte, et la nuit, je me défoule contre tes textes. C'est le bruit de mes boules contre tes fesses. Le lendemain du dernier rap contender, j'étais chez moi, grave pep, le repos de l'athlète. Je venais d'éventer une baguette et d'y mettre 3 steaks quand Donny m'appelle. Il me dit pour le prochain battle, je voudrais que tu classes Gaiden. Gaiden, que je lui dis. C'était pas ce grand gars, mec, comme une asperge qui rappait avec une voix de femme, l'aide pas net. Il me dit non, c'était l'autre. Tu sais, ce gros lard a l'air fatigué, calvicié, des chicots carillés comme s'il passait ses matinées à mastiquer du tabac à chiquer. Les dents devant toutes noires comme le cul d'un diaquité. Ta mère t'a appelé Wojtek. Je pense qu'elle t'aimait pas du tout. Mais toi, tu t'es dit ça cogne sec. Pour rapper, t'en as fait ton blaze du coup. Et j'ai bien observé ta draft. Tu lâchais que des lignes de nazi. Moi, mon style est magique. Pas besoin de rimes de raciste pour te baiser ta race. Quand je prends le stylo, j'ai un tas de pouvoir. Je suis plus jeune, mais je te fais l'amour comme si t'étais une femme cougar. T'es une mobilette. Dans le rap, je suis un Milton. Et si je cogne, c'est pour te baiser comme une petite conne. Je te chiffonne. Tu mérites même pas le Hilton. Je te ferai tourner dans tous les Formule 1. On l'appellera Lewis Hamilton. Pause. La machine pour l'instant, je me retiens. T'as la voix d'une jeune femme pis la présence d'un gamin. T'es pas hardcore, tape le manque de venin. Si tu fais une track avec Diams, c'est toi qui chante le refrain. Je me fous tes hobbies de trave, même tes homies le savent. On ne touche pas au chromie de fal. Et je suis sûr que tu m'as entendu parce qu'avec de telles oreilles, t'as forcément une fonction Dolby Surround. Vraiment fatigué, tu t'es fait baiser par Gaiden. On reconnaît bien là le style du salope de Marseille. Il se prend même pour un rasta. Dans chaque plat, Taipan mélange de la zebs. Gars là, il est tellement à l'ouest, il fait le ménage en boubou, il rentre des courses avec un pack d'évian sur la tête. Dis, faut que t'arrêtes de bouger. Si jamais tu mets ton bras devant moi, tu te fais Jamel de bouser. Quand tu prends le chromis à foire, on t'a menti si on t'a promis la gloire. En plus ton visage n'est pas très joli à voir. Pour toi, le port de la burqa devrait être obligatoire. Je te renvoie vite à la fac. Mais qu'à mes yeux t'es qu'un puceau, un petit morceau de barbac. Si toi t'es MC, moi je suis pas un polac. Seigneur, prends-le et rends-nous tout pareil. Ton protocole et tes politesses MC, commence par te mettre ces trois mots dans le crâne. Ici, c'est petit, j'ai pas ton âge. T'as mérité dans ma classe en 6e. En fait, c'est lequel ton père dans Magic System? Je te frappe, tu répliques up comme si t'étais un PAO. My man, t'es unique. T'encaisses tellement les coups que les seuls MC du RC qui peuvent te mettre KO sont Gaiden et l'unique. Jazzy et Dean, FG et Dean. Toute la salle, toute la foule bateau, y a même Pauline de Goom Radio. Mais toi, le RC t'a rendu amoureux. Dans ta grotte, t'en deviens fou, tu pries avec les mains vers les cieux. La dernière fois que t'as vu Pauline, tu lui as arraché un cheveu. Depuis chaque jour, tu le caresses en l'appelant mon précieux. Mais qu'est-ce que ce type fait là? C'est pas Rick Ross,
c'est riz grosse. Je vois un sandwich, boum, alléluia. Et ton chien comme il dit Macdown, je pourrais te tuer avec une ligne. Amy Winehouse. Oh. Tu peux toujours essayer de me faire peur avec tous tes grands gestes. Tout ce que je vois, c'est Thomas Njijol imitant Kerry James. La honte, négro. Tu te rends compte, négro? T'ouvres ta cicatrice et tu te brosses les dents sur tes côtes. Sophie, t'as l'âme dans le cul. Supine, on s'évente dans le cul. Tu penses, tu fais du freestyle. Moi, je te rentre, t'as pas l'âme dans le cul. Hein. Hey, maintenant, la question à 10 000 euros. Comment appelle-t-on communément les aisselles de l'unique? Ah, je connais, je connais. Je crois que c'est la main noire. Tu laisses tourner ta go, donc je dirais pas que t'es un égoïste, même si avec elle on lutte afin de garder la gauve. Verse cet oryx. Tu voudrais faire un feat avec moi, grand con? Ouais, bah ouais, les fans de l'OM voudraient que Marseille soit champion. Ce pauvre cliché pose tricher, ose tricher. Mais quand il rappe, il ferait même débander un go de Miché. T'es un peu tiède, tu te crois trop hoche. J'étais mort de rire quand j'étais mal le deuxième round contre Yosh. Après ta phase de mille feuilles, t'es dans la lune, tu regardes par terre, astronaute, reconstitution. La Terre appelle Black Apollo. Black Apollo, tu me recevais? Black Apollo. MC, je joue en L1, je t'enchaîne avec une L2, pigeon. Disons que du coup tu quittes le terrain, voilà que t'as l'air de 10 ans. Pensais que t'es pas le genre de mec qui va se gourer à fond. Mais si on triangle par angle, tes textes sont pas carrés. Je mets une croix sur toi pour t'empêcher de tourner en rond. Bah tiens, moi j'envoie des textes comme on file en débaffe. Vas-y gros, enlève ta casquette juste pour voir si t'en es cap. Oh! Mon Dieu, c'est une première mondiale. Je battle un chaussé au moins. Je leur ai dit, foot rap, je voyais pas le rapport. Puis je te tape pieds nus sur ton terrain avec toi sur Mercurial Vapor. T'as lu l'Emmanuel Petit, mais ta vie est ratée à Terry en rime. Ton arsenal épate que les moins de 14. Sandex, c'est un trip où il tord les rimes, puis reste attiré par l'or. Crois secouer la langue française. Ce gars m'a post-pubère quand, dans cette vaine guerre, longtemps déjà on sent que c'est un genre de grande branlette. Mes lignes assassines sont comme tes biceps et ton ego, immense. À chaque fois que j'écoute tes sons, je trouve qu'il y a quelque chose qui flanche. Je suis un champion end of the week et on me file un rappeur du dimanche. Une sorte de Renoir musclé, surexcité. Putain, j'ai l'impression que John Caffé est passé de la ligne verte à la ligne blanche. Et puis, Chief, quand j'y pense, t'as vraiment un accent de merde. Donc je prends du piment, piquant, je le broie et je te l'envoie dans le zen. C'est intriguant, flippant, mais je vais te le dire gentiment. Si je fais des i-an, i-an, c'est que t'as la voix de l'âne dans Shrek. Toi aussi, t'en as marre d'être un perdant. Tu veux une meuf comme Clara Morgan. Le problème, c'est que tu t'appelles Bertrand et que t'as une Dacia Logan. Donc est-il possible que je perde contre un type encore plus dégueulasse qu'un clitoris de jeune chèvre ou que mon historique de recherche... Yo. Je t'explique le tableau. Les Français ont colonisé les Africains, on est tous devenus barjo. Les Portugais ont colonisé les Brésiliens, ils sont tous devenus travelo. Je suis pas fait pour ça, mais j'ai découvert un truc mortel. Ta mère voulait pas qu'on fasse l'amour, mais on l'a quand même fait, parce que je suis plus fort qu'elle. Puis... Tu devrais changer l'ami,
car comme ça, impossible que t'arrives en tête. Puis quand tu bouges, on dirait que t'as pris des amphétamines. Comment je le sais, ça se voit sur ta mine en fait. T'as du mal à cracher tes textes, j'ai envie de te foutre deux doigts dans la gorge. Puis quand tu rappes, tu gémis comme quand petit tu pleurais le soir dans ta piole. Je pensais que tu manquais pas d'air, mais le fait de te voir change la donne. Car là tu parles et tu respires, tu parles et tu respires. On dirait le Renoir dans Malcolm. Toi et tous tes accents de merde, quand tu fais ça, tu penses que c'est lourd? Ben moi pas trop, mais c'est peut-être un mirage. Tu perds sans revanche, gros travelo. Mais je vois un sourire sur ton visage. Pourquoi? Parce que demain, c'est dimanche. Et le dimanche à Bamako, c'est les jours des mariages. Ça, c'est toi, ça. Je nique ma mère, des mecs, ma soeur. Yo, c'est assez les folies. Je fais mon fric sur la cam, master. C'est comme déplacer des colis. J'ai rapidement charmé ta soeur, même si je suis pas si poli. Elle donne la meilleure tête à Marseille. Je l'appelle Basile Boli. Oh! Le charrier? Mais tu es grave mou! Waouh! Madou! Quel est votre métier? Miaou! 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 Avant de te virer pédale, que tu tires les dalles, il me reste plus que le temps de tirer les cartes. La bataille score, c'est ta pas de poker. Mano, sois pas là pour défendre, car je vois que tu deviens tout blanc comme le Joker. Je vais fumer comme de la belote, il va payer le tarot, lui fendre le crâne comme un coup de pioche. Je veux pas te vexer, charogne, mais je suis au top de la montagne. Toi, tu ne fais que la dévaler. Sur ce macadam, je suis ton roi. Donc écarte-toi, pédale, je vais pas être très flatteur. Mais t'as aucun atout quand tu kicks. Moi, je suis un as et ça m'écœure. Que dans tes rimes, y'a rien d'épique. C'est vrai, je suis blasé de la laideur de tes phases. Mais c'est logique, elles sont nazes. C'est par erreur que je me bats contre toi. J'ai peur que tu sois en larmes et pleurs. Après ce battle, la gueule sur carreau cassé face à pareil cœur. Mais c'est lui, je t'imagine. C'est toi avec un petit domac, tu sais, dans un canapé de place, trip trop crade. Tu commences à tripoter ta fille avant de te dire oh non, c'est dégueulasse. Les frites sont froides. T'es sale. T'as sucé plus de pipe que Carla Bruni. Rachida Dati et tous ses MC réunis. Tête de chatte, va la vie, t'as déjà puni. Quand ta femme te roule une pelle, ça ressemble à un cuni. Bogarde, j'ai pas fini. Ta salive sans la mouille, ton nez ressemble à un clito. Quand tu vas chez le dentiste, il te renvoie chez le gynéco. J'suis obligé. Je vais te faire mal, mec! Faudra que tu l'acceptes! À Montréal, t'es peut-être Batman, mais soir, t'es juste le majordome, puisque t'es Alfred! Noir et arabe! Fils, tu déconnes! C'est quoi, tu grimpes aux arbres, puis tu les voles? Le faire comme je peux le faire? You can't! You whack! Rapper comme Monsieur Blague de Mer, you can't do that! Ta mère, elle a les bourrelets de Bouddha! Elle a eu tellement de négros en elle, on dirait un couplet de Booba! C'est pas grave, c'était cool, hein, de toute façon. T'as envie de me demander pourquoi tu pleures là maintenant? Mais ta mère vient de faire jouir le Führer à l'instant! Vos plumes sont loin d'être assez futées pour défier celles de Gandalf! La mienne est tellement affûtée que même mes virgules vous balafrent! Alors je vous préviens, je suis sympa! Un pas de plus, c'est le trépas! Mais vous ne passerez pas! J'ai un avis sur tout, surtout sur toi, le nabo. Je sais. Quoi? Il est roumain. Oh putain. Mais je t'ai dit, on s'en fout, en plus, il s'appelle Arnaud. Arnaud? T'es qu'un bab tout fragile au cœur tendre. Tellement fragile que si tu fais un tac à Gourcuf, c'est toi qui te casses la jambe. Bon, allez, avant de commencer, tu t'appelles vraiment Jordan? Ouais. Taille.
C'est que tu veux pas qu'on parle de ta famille parce que t'en as pas. Je trouve ça risible. Ton arbre généalogique, c'est un album Panini. Jusqu'à 8 ans, tu pensais que ta daronne, c'était Platini. Comment t'expliquer? Tu m'envoies tes phases, mais je suis pas stressé. Dans ma vie, y a pas que le RC. Toi, ta vie, t'es tellement le RC que quand t'as fini de chauffer un truc au micro-ondes, le micro-ondes, il sonne pas. Il dit time. Yo, ta vie, c'est tellement le RC que quand tu dis à ta femme, chérie, je t'ai trompé, elle te dit sol. Dur, t'es chou, t'aurais dû t'appeler pas capable. Dès que tu parles, tu confonds tout. T'aurais dû t'appeler amalgame. Oh. T'es voué à tracer ta route tout seul, mais tu veux pas. T'aurais dû t'appeler blablacar. Je venais de jouir dans le cul de sa mère. J'allais me retirer, mais il y a eu comme un appel d'air. Je me suis fait aspirer. Rigolez pas, je reviens de loin. Rigolez pas! Hey, j'ai failli y rester. Il y avait des corps de roumains, de trois gangs de MST, la paire de couilles de ton père, un paquet de clopes, quelques punchlines. Vous pouvez arrêter de chercher l'avion de la Malaysia Airlines! Je vais parler de ton pif de grosse bitch. Je suis obligé de t'attaquer là-dessus, ma gueule. Tu connais mon côté farceur, un tantinet blagueur. Bramzet, tu lui mets une pince à linge sur le bout du nez, on dirait un sniper. Ouais, je sais. Ouais, je sais, on taille là-dessus à chaque battle. Tu fais de l'autodérision, mais on sait tous que tu détestes ça. Quand tu te fais yèche, tu te mets à l'aise, tu fais des smatchs. En vrai, c'est sale. Je pourrais baiser ta meuf sous ton nez, tu le verrais même pas. Car dans ce milieu, quand certains font fureur, d'autres trichent. Toi, t'as la voix nasillarde, l'élite te réjouit, faut dire, tu y crois fort, y songe là. Bouge pas, vu que perso c'est haut que je vise, pour toi c'est direction la douche froide. J'ai rien contre le fait que tu sois noir, Fred. Ça, à la limite, je peux comprendre. Non, ce qui me dérange, c'est que vous, les blagues, vous avez trop la classe. Tu peux chier par terre, t'auras un swag d'enfer. Vous, on vous suce la bite. Nous, on nous bute gratis si on se revendique. White Panther. J'en place une pour mes babtous incarcérés. Hey. Hey. Libérez Baptiste. Il y en a qui disent que t'as gagné contre Sam Inem parce qu'il a choqué. Moi, je dis que t'as gagné contre Sam Inem parce qu'il a choqué. Mais soi-disant, même si t'avais sorti ces textes, t'allais quand même le démolir. Ben, ça tombe bien, il est là et il a quelque chose à te dire. Voilà, c'était Sam Inem, vous pouvez l'applaudir. Tu ce bœuf saignant, ça c'est un tartare crime. T'es pas mal fif. Moi je suis beaucoup plus princesse qu'aparzite. Toi tu copies la manif qui copie Freddy que j'ai battu trois fois de suite. On a créé les RC, on s'est fixé des buts, on s'est fait infiltrer par des acteurs et des joueurs de flûte. Je le regarde comme un... Non, je me sens comme le père d'une meuf qui twerk pour se faire une répute. Je te regarde avec l'air dépité, je me dis, j'ai créé cette pute. Elle veut que je porte des lunettes pour lui rappeler ta petite mine. Et quand elle met sa perruque blonde, elle se prend pour Marilyn. Elle a une collection de god et ils ont tous une taille divine. Elle a toujours un jouet en elle, on te dirait un Happy Meal, héros. Dans le fond, t'es pas aimable et passer de voir chez toi, c'est pas un très bon kiff comme... Comment ça va, David? Ça, c'est mon kiff. Bon, bah, reste à l'aise en calbut chez Watt, mais t'as trois couilles. Ça, c'est mon kiff.
Et je peux me poser sur ta nappe à carreaux? Ça, c'est mon kilt. Oh, bah t'as adopté un petit ragondin. Ça, c'est mon fils. Ouais, je prends ton ordi. Sympa, le documentaire animalier. Ça, c'est mon clip. Arrête, il y a une vue YouTube. Wow. Ça, c'est mon clic. T'impressionnes quelques personnes. C'est vrai que tu perds peu, t'aimes t'en dire que tu fais peur. Mais moi, j'ai pas besoin de rabaisser les autres pour me sentir supérieur. À ce qui paraît ici, il y a les MC, puis il y a les clowns. Mes couilles, le RC, c'est les restos du cœur. Quelques miettes pour des MC en manque de buzz. Vous voulez tous être la coqueluche, mais vos tentates, ils vont foirer. Je préfère être un clown comme Coluche plutôt que d'être un enfoiré. Non. Du coup, je te perçois comme un paix foireux qui coule le long de la cuisse. J'ai le goût d'enculer ta grand-mère avec une canette de 8-6. Hé, oh hey, pas la tondue, hein. L'autre, celle qui a pépon tout le paca. Celle qu'on paye avec une bière, une pièce, une blague ou un AK. Même les All Blacks la connaissent pour son boule et ses prouesses, vu qu'il a bouffé plus de coups qu'un ballon de rugby dans le sud-ouest. Gal, Gal, Gal peste gangrène. Traîne à l'entrée de son utérus. C'est plus risqué de la ken que de jouer à la roulette russe. Fuyez, fuyez. Elle a les lèvres déchirées qui moussent comme la Heineken. Il y a des tentacules qui pendent. C'est plus une chatte, c'est un kraken. Le gars, il était dans la seconde génération. Avec ceux qui ont fait le taf, certains sont montés au RC7. Pour eux, c'était le point de départ. Pour toi, ton point de départ, il est là, RC14. C'est comme si t'avais redoublé 7 fois. Parce que... Denis, il me dit, tu vas affronter un MC plein de roublardises. J'ai dit, c'est cool, j'arrive. Il me dit, attends, je te vois venir. Tu penses que tu vas faire ça au cabaret sauvage alors qu'on revient au New Morning? Là, je me dis, franchement, ça me coupe la chic. T'es tellement un fils de pute de redoublant, t'as fait redoubler toute la ligue. Comment je kiffe faire le RC. Je suis toujours resté cool, même si ce move de p*** est infesté. Mes adversaires, je les ai baffés. Certains sans même taffer. Tu croyais que t'étais la révélation, que t'allais ramener la coupe à la maison, mais t'es Kylian même pas prêt. Battle, c'est Zidane contre Dugarry. Fianso contre Lampal. La différence entre toi et moi, c'est que moi, quand je vais au quartier et que je veux pécho un 20 balles, ben on me donne un 20 balles. Toi, t'es pas le roi de la fête. On est juste à un petit doigt que ce soit obscène. Ça fait plusieurs éditions que t'es là. On se demande toujours pourquoi, comme la petite chinoise qui squatte la scène. Ce battle, c'est Mélenchon contre Marine. Davodka contre une racaille. La différence entre toi et moi, c'est que moi, quand je vais à Pôle emploi et que je demande un travail, bah on me donne un travail. Parce que t'es gros, bordel. T'es gros. Un jour, t'es monté sur un pèse-personne. Depuis ce jour, ce pèse-personne ne pèse personne. C'est pas grave, Gauthier, t'emmerdes les gens tant que tu te sens toi-même, mais c'est quand même grave de tomber dans les pommes à chaque fois que tu te sens toi-même. Yo. Frère, c'est à ta sœur que je vais téléphoner. Yo. Facile de revenir en force, hein. Ça, je voulais thug maintenant. Ça envoie de la puff, salement. Mais nous, on tente de se renouveler quand vous faites preuve d'absence. Donc, cessez de nous affilier à des MC qui veulent se taper mais n'ont pas de cause. Cinquième RC d'affilée. Les vrais guerriers ne font pas de pause. Ce que j'ai fait n'est plus à faire, vous en étiez incapable. Alors fermez un peu vos gueules avant de me faire péter un câble. Je marchais sur des braises quand vous marchiez sur des œufs. J'ai vu la mort 4 fois en face et je l'ai regardé dans les yeux. Vous pouvez sentir mon aura, j'ai la bénédiction des cieux. Et c'est la raison pour laquelle même vos darons m'appellent monsieur. Et pour beaucoup ici, tes trous de mémoire ne font qu'embêter les gens. Moi, je me demande si en fait, c'est pas pour venger tes ancêtres que t'arrêtes pas d'enchaîner les blancs. Oh.
Dernière, c'est t'as tout donné, mais face à moi, il marche pas ton jeu. Avant de faire équipe avec Wojtek, personne te calculait, et quand je t'en parle, ça sent le seum. Il criait « Dracarys, t'étais son beau dragon !» Mais quand il est pas là, t'avances peu, c'est cohérent avec Game of Thrones. Le dragon crache pas de feu tant que la blonde ouvre pas sa grande gueule. Tag. Tag. Yo, dis-toi que je mène, je lève. La barge en next level. Toi, t'es juste un mec lambda, droit lèche des tubs. Dis-toi que Wojtek et toutes tes salopes même me veulent. Je suis le RC16 à moi tout seul, le main event. Hey! Hey! Yo yo! Je faisais déjà flipper les mauvais, mais là, les bons prennent peur. Je m'appelle Artic, j'emmène le rap au rap contender. Time! Mais pas non plus le plus des gens d'ici. Comme à d'autres au départ, beaucoup me connaissaient pas. À mon anniv, j'avais pas toujours du gâteau, mais des tartes à 6 ans. J'ai perdu mon meilleur ami dans un incendie à cause d'un trop tôt d'alcool. Et tu sais quoi? Moi j'en ai connu des moments pas drôles. Et des bars, qu'on pas trop, fait des bas. J'ai toujours voyagé gratos et ramené du matos. Et des bars, se faire du rap. C'était pas le plan dessiné au tableau, mais je démarre. Au final, j'ai réussi à percer dans le ciné, comme d'autres dans le foot, à la Sadio et Neymar. Donc à aucun moment, sale. Je peux me faire rabaisser par un gars qui a plus de cholestérol qu'il a taux d'eczéma. Un gros obèse, je crois, obscène des fois, qui a des problèmes de poids, qui aurait dû sauter des repas. Mais moi, j'ai gratté des line codes et pas téléphone et comme toi, donc j'ai de choc. Et pourquoi faire le mauvais? Mais tu crois que le RC c'est pour chauffer tes stats alors que c'est pour cogner des gars qui auraient peut-être pas fauté si t'aurais fait le taf? Première défaite.